Baik, kita kembali lagi menerusi Rampai Pagi yang kita siarkan secara langsung pada pagi ini. Dan kalau tadi kita telah pun mengungsikan segmen yang akan bersama penonton kita, segmen Bisai Tahtu dengan tajuk yang akan dibawakan Blueprint Kehidupan. Saya tadi sebab tanya, Wali pun bertanyakan kepada saya sendiri pun macam keliru. Apa sebenarnya Blueprint Kehidupan? Jadi inilah yang akan kita bawakan ya. InsyaAllah ya. Jadi Alhamdulillah sudah pun kita hadirkan pada pagi ini Yang Mulia Tuan Rosli Bujang, kaunselor, motivator, profesional ya. Kita hadirkan pada pagi ini untuk bersama dengan auda penonton dalam segmen Bisai Tahtu. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, berjodoh kita ni lagi. Alhamdulillah. Hari ini kita diberi kesempatan untuk bersama dalam segmen Bisai Tahtu membawakan tajuk Blueprint Kehidupan. Saya rasakan ini satu tajuk yang cukup istimewa ya untuk kita ni semua, dan insyaAllah kita ni akan mendapatkan pencerahan sebentar sahaja lagi. Jadi minggu ini mengenai dengan blueprint kehidupan. Soalan pertama yang ingin kita ajukan nanti ialah apa dia blueprint ni ya? Semua orang tahu apa itu blueprint. Nanti Tuan Rosli boleh mengongsikan dan apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan blueprint kehidupan dan mengapa setiap individu itu mempunyai blueprint ya, kehidupan masing-masing. Jadi sebagai mukadimah awal, kita persilakan kepada Tuan Rosli. Silakan. Alhamdulillah, terima kasih Wali dan Abdullah. Sebenarnya ini ada kesinambungan juga dengan tajuk yang lepas lah dan kita bersama pada masa itu dua minggu lepas itulah tentang haji, signifikan haji. Ini blueprint kehidupan. Ini sebenarnya macam ada kesinambungannya juga sebab saya masih lagi terpesona dengan manasik, dengan segala kegiatan-kegiatan dilakukan di musim haji inilah, baik di tanah Masjidil Haram di Madinah maupun di Arah Katania inilah ada sebuah macam satu pengaturan, satu orchestration oleh artinya kuasa yang maha agung Allah SWT, macam mana ia menyusun mengatur kita ni untuk kita ni memaknai kehidupan kita ni. So itu bila saya perhatikan setiap aktiviti daripada yang masang niatnya, ukuf, tawaf, sa'i apa semua tu kena yang memberikan gambaran lah saya sebagai ahli sains sosial itu betapa sempurnanya, betapa cukup sudah Allah Taala tu mengatur, menyusun untuk kita ni mengarungi kehidupan kita ini. So itu yang saya kupas kali ini kupas lagi minggu ini sebagai kesinambungan daripada topik yang lepas satu signifikannya, dan hari ini saya cakap tentang macam mana kita ni menentukan blueprint itu. Blueprint itu secara ringkasnya ya tentang macam apa perancangan kita ni tentang kehidupan ini, apa hala tuju kita ni, wawasan kita ni, dan sebab dengan perancangan hala tuju dia seolah memberikan kita ni direction, laluan hidup yang jelas. Kalau kita ni mempunyai blueprint itu. Cuma itu ini paling saya kurang pakan juga dalam pagi ini. Yang saya bahan-bahan yang saya kongsikan ini banyaknya daripada pemikiran-pemikiran barat. Itu tu blueprint ini terhenti singkat sini saja di dunia ni. So kalau siapa banyak pemandangan di Rampai Pagi dalam Bisai Tahtu ini, saya tu selalu mengorientasikan kehidupan ini ke akhirat itu, ataupun kata ini mengakhiratkan kehidupan kata ini itu, ataupun kalau dalam pekerjaan kata ini itu kata ini mengibadatkan pekerjaan kata ini itu. Sebab kata ini indah terhenti di dunia ni. Pernah juga saya katakan sebelumnya ada dua hal yang berbezanya saya. Kalau kata ni apa tu kejar dunia ni tapi jangan lupa akhirat. Itu bagi saya kurang tepat sebab kata ni seolah-olah mendahulukan pekerjaan daripada akhirat. Tapi kalau kata ni dulukan akhirat itu tadinya, kata ni kejar akhirat itu, dunia itu akan mengikut. Ada kan tu? So artinya dalam pekerjaan itu yang sebenarnya patutnya lah kata ni punya blueprint itu macam itu. Itulah rumus akhir sebenarnya tu. Saya taruh ke depan ini bahwa kata ni bila kita ni memerhatikan pekerjaan-pekerjaan haji itu sebenarnya memberikan gambaran yang menyeluruh daripada proses katanya pembentukan kemanusiaan kita ni, tamadun apa ni, daripada kita ni awal sampai kata ni dah lagi semua itu dapat disaksikan. Jadi saya mengatakan blueprint ini ialah tentang itulah perancangan satu wawasan kata ni dan hala tuju kata ni, macam mana kata ni menentukan hala tuju kata dalam hidup kata ni. Dan perkara ni sebenarnya saya lebih banyak melihat kepada konsep yang dipanggilnya design thinking, pemikiran mereka ni doang ada cara-cara mereka berfikir yang tersendiri lah. Tapi itu daripada tadi merancang mereka bentuk ni sebenarnya menyusun merancang kehidupan kita ni lagi satu hal yang sangat menarik lah sebenarnya untuk diperkatakan lah. Sebab ia ada kaitan dengan macam kita ni mau jadi siapa aku mau jadi siapanya dalam di dunia ni. Itu yang
ingin kata ni perkatakan itulah betul, of course lah untuk dalam design thinking ini tadi ya, yang konsep pembicaraan pada pagi ini saya akan mengambil konsepannya design thinking yang lebih banyak apa tu ia ada kaitan dengan mindset ini tadi. Bila nyata mindset itu untuk mereka kehidupan kita ni perlu curious ada rasa ingin tahu macam mana kita ni kan membentuk kehidupan kita ni. Yang kedua tu kalau kita ni salah, kita ni reframe, luruskan lagi. Kalau ternyata salah, kita ni reframe lagi. Dan so on itulah. So semua ni nanti perbincangan pada pagi ini itu tu saya melihat tadi pada manasik haji ni tadi, konsep haji yang ada tu, dan kata ni kaitkan dengan macam mana kata ni merancang kehidupan kita ni supaya kita ni jadi individu yang berjaya, bukan hanya berjaya di dunia ni tapi berjaya di akhirat. Dengan adanya blueprint ni tadi. Jadi blueprint kita ni itu sebagai individu muslim yang dah terhenti di dunia ni tetapi insya-Allah akan berlanjut hingga ke akhirat insya-Allah. Alhamdulillah ya. Jadi Atul sudah mendapatkan gambaran apa sebenarnya blueprint ini. Jadi blueprint itu adalah suatu perancangan untuk kita ni. Mana-mana pun sering kita ni mendengarkannya, buat perancangan, insya-Allah kita ni akan berjaya ya. Merancang untuk berjaya. Tidak merancang untuk gagal. Betul. Jadi itulah blueprint kehidupan yang akan cuba kita kupas lebih mendalam lagi pada hari ini mengenai dengan perancangan kehidupan kita ini. Jadi dengan penjelasan yang Tuan sampaikan dapat dipahami bahawa blueprint kehidupan ini berkaitan dengan perancangan seperti yang Wali katakan juga, dan wawasan hala tuju, matlamat, aspirasi dan apa jua yang diimpikan dalam kehidupan kita ini. Jadi pastinya ini satu aspek yang sangat penting dalam kehidupan kita. Mungkin Tuan boleh berkongsi lagi bagaimana seorang itu boleh mengetahui atau merangka blueprintnya masing-masing. Okey, masih adalah. So kita lulus tanya tadi Wali dan Atul tadi itu artinya blueprint ini pasal perancangan kita ini tentang kehidupan kita ini lah. Cuma itu tu macam mana pun hebatnya perancangan kita ini itu Allah Taala tu yang lebih yang di atas segala-galanya merancang lah. Dan itu ada ketikanya kita ini tu stuck tidak dapat bergerak ke mana-mana. So antara punca-puncanya ni yang tadinya diketanyakan Atul antara itu ada dalam psikologi dipanggilnya irrational thinking, pemikiran yang tidak rasional ataupun kepercayaan yang dysfunctional macam salah tanggap dalam kehidupan ini. So ada tiga hal yang kalau dalam memperkatakan tentang perancangan kehidupan ini, ada tiga hal yang selalu saya dengarlah yang sambat malam hari. Pasal dia ada dalam literature di luar sana itulah. Pertama sekali tentang pekerjaannya. Namanya untuk kita suka dalam pekerjaan itu you need to have a passionnya. Kita ni mesti suka dengan pekerjaan kita itu. Kita ni berasa gairah, rasa nikmat melakukan pekerjaan kita itu. Tapi realitinya ada kajian dibuat cuma 20% saja orang ini ada passion itu artinya daripada 10 orang 8 orang itu tidak ada. So ada minat dengan satu-satu pekerjaan itu. Yes, tidak ada passion atau ada hobi itulah passion kesukaannya terhadap sesuatu pekerjaan itu. Kebanyakannya itu adalah bekerja saja. So artinya ini macam kira kurang tepat kalau kata ni kan mau merancang atau kata ni perlu mengambil pekerjaan yang kata ni ada passion tadi itu sebenarnya bukanlah salah satu itu salah satu yang tadi irrational thinking tadi inilah. Yang kedua tu ada lagi orangnya you know where you are going macam apa yang kita perlu tahu apa yang kata ni tadi sebetulnya berada di mana masa ini. Saya masih ingat dulu 10-20 tahun yang lalu saya selalu dipanggil ke sekolah-sekolah untuk bagi ceramah motivasi. Jadi saya dalam salah satu slide saya itu saya paparkan sana perancangan saya itu untuk 30 tahun kali macam itu. 10, 20, 30 tahun. Di mana diri saya 30 tahun akan datang. So beberapa minggu lepas saya ada peluang lagi bagi ceramah motivasi juga. Apa saya perhatikan sangat jauh yang saya rancang dengan apa yang saya jadi itu. Jadi ada pemikiran kita sudah kena kuninya, kita kena singkat kuninya. Itu lagi salah satu kepercayaan kita ni, dan itu yang membatasi nilai kita, kepahaman kita itu, kemampuan kita itu tadi sendiri membatasi. Kebanyakannya mungkin kadang-kadang dulunya disebabkan oleh pendidikan. Aku ni apa juga form 3 saja. Ini saja. Sebenarnya itu baru salah satunya dalam Howard Gardner, profesor pasal otak ini katanya manusia ini ada multiple intelligence, macam-macam intelligence.
language, orang ada artis-artis berjaya, dia berjaya disebabkan oleh punya creative intelligence tu. Dan sebagainya ada creative intelligence adalah. So itu salah faham yang kedua lah. Jadi tentang perlu ada passion dalam kerjaan, kurang tepat juga. Kurang tepat. Okay, semestinya. Tapi dah ada kaitan dengan passionnya. Sebenarnya kalau mungkin tadi Anda cinta, Anda suka dengan pekerjaan itu, tapi sebenarnya macam mana kita ni membuatkan orang suka kerana kata ni, itu yang sebenarnya lebih perlu tu. Bila ada suka tu, itu yang akan tadi mendorong kata ni bekerja lebih baik. Yang kedua tadi, artinya apapun yang di mana pun juga kata ni is never too late lah untuk melakukan sesuatu yang. Dan yang ketiga tu, ini pun selalunya be the best version of yourself-nya. Jadi seolah-olah bila berkata contoh tu, yang the best itu cuma satu saja, bah. Good, better, best contoh. Jadi seolah best satu-satu saja. Ini pun kurang tepat sebab untuk menjadi best satu mungkin wali sama itu terbaik di sini menjadi penyampai. Tapi saya rasa sebelum selain daripada ini mungkin ada lagi aspek kehidupan yang wali itu boleh menjadi yang the best juga, yang terbaik juga. Macam yang masanya di panggung namanya cerita Flash kah, ya somehow ya boleh balik ke zamanan itu sehingga ia create macam-macam universe yang lain ataupun ada kajian tentang multiverse pokoknya dalam multiverse ni ketani ni setiap orang kata ini ada lagi versi ketani di universe yang lain tadi multiverse ni kajian itu ketani boleh ada 7 orang wali 7 orang atau di pelbagai universe ni dengan penampilan personalitinya yang lain. So artinya kata ni kan tadi boleh menjadi yang terbaik itu kalau ikut kajian itu tadi boleh menjadi 7 yang terbaik apa yang kita inginkan dalam kehidupan ini. Cumanya di dunia ini kita cuma ada sekali sajalah peluang kata ini untuk kehidupan katanya itu cuma sekali saja. So inilah artinya kalau tenikan mengenai passion itu ini yang perlu diluruskan dulu. Jangan ada pemikiran-pemikiran yang salah ini irrational thinking tentang macam mana kita mau meraih kejayaan dalam kehidupan kita ini. Itu artinya apapun perancangan itu tapi ada lagi perancangan yang lebih baik. Jadi alhamdulillah ya, itulah saya suka dengan penerangan sebentar tadi ya. Berkenaan dengan irrational thinking ini, kadang-kadang kita ni yang membatasi diri kita ni ya. Jadi tanda tanya pula saya ni ya, sedikitlah. Presentation tersebut 30 tahun yang lepas, apa harapan Tuan Rusli pada ketika itu? Salah satunya itu PhD itulah, PhD itu saya menyangkakan itu 40 tahun umur 40 saya ada PhD itu. Ini saya 52 baru kan buat. Tapi itu satu hal yang menarik juga tu bila saya buat ni dengan ni semua orang 30-an umurnya pula. Saya saja yang 50-an ni dan membuat PhD. Tapi ada satu hal yang menarik. Artinya itu tu salah satu lagi katanya kita ni perlu fleksibel dengan perancangan yang kita ni buat tadi. Tuan Rusli merancang 30 tahun PhD. Kalau PhD lah, ada lagi aspek-aspek lain lah, rumah dan sebagainya. Tapi lah tu kita semua ni adalah satu proses. Rumah saya belum, betulnya sudah ada. Tapi ini baru bukan membangun apa. Tapi yang penting sana proses satu lah. Proses jangan kata ni berputus asa, kata ni terlampau, ia tengahnya ni rancangan kita sudah ni atau terlampau dalam satu perkara itu yang boleh buatkan tanian itu. Atau dipanggilnya gravity problems lah, gravity problem. Macam gravity problem ni mana-mana masalah macam seolah-olah tidak ada jalan penyelesaiannya, Pak. Which is ada tu. Kalau perkahwinan ni boleh bawa pada perceraian ni. Tapi salah satu jalannya saja, ya ada penjelasan kita. Terima saja, accepted. Bila kita menerima, ya itu sudah ni, laki ku dia tu cuma, dia tu cuma. Bila diterima, bila kita accept itu, itu macam-macam perkara-perkara yang boleh berlaku lagi selepas itu. Berbangkit. Jadi kalau tadi, memang saya juga tertarik 30 tahun. Jadi dengan umur sekarang ini barukan membuat. Adakah proses perjalanan sebab terbantutnya dengan halangan-halangan? Indah. Bukan. Sebabnya kita ni hidupan ni, kita ni we are as an explorer kata ni peneroka. Adventurer. Tapi bukan macam orang kan melawat saja. Melawat sampai habis sudah. Tapi sebagai peneroka, tadi akan bila sebenarnya orang ada lagi pelbagai kemungkinan lain. So ni yang akan enrich memperkayakan lagi kehidupan kita ni itu. Alhamdulillah. Ada sangkut pautnya juga dengan blueprint kehidupan ya. Kita ni merancang mungkin kahwin pada usia 30 tahun, tapi di usia 30 tahun belum lagi kahwin. Jadi itu adalah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mungkin ada perancangan-perancangan dan juga lain dan sebagainya ya. Jadi kita tinggalkan topik tersebut, tetapi sangat menarik untuk kita ketahui ya. Saya sebenarnya ingin tanya-tanya juga ini. Atul ada pernah membuat
aktiviti macam itu? Di mana atul 5 tahun ke depan? Di mana atul 10 tahun ke depan? Ada. Ada ya. Ada. Jadi memang saya percaya sudah. masing-masing ada dengan impian dan juga cita-cita masing-masing. Dan kita maklum bahawa kehidupan yang kita ni lalui ini sebenarnya penuh dengan hal-hal yang ketidakpastian ya, tidak dijangka atau mungkin prioriti hidup yang berubah ya. Di usia ni lain yang kita ni utamakan, di usia ni lain yang kita ni utamakan. Jadi dalam inilah hal ini ya, Tuan Rusli ya, bagaimana kita ni boleh menyesuaikan blueprint ini tadi kehidupan yang kita ada ni dengan keadaan yang serba dinamik ataupun serba berubah-ubahan ni. Okey, terima kasih. Sebenarnya mendapat ditinggalkan perbincangan tadi itu masih lagi berkaitan secara langsung dengan perbincangan tadi adalah ada satu konsep, very good konsep dipanggilnya miracle question. Okay. Ataupun kalau besarnya kali soalan ajaib lah. So maksudnya soalan ajaib ni, sebenarnya saya sebagai terapis, ini salah satu teknik yang saya gunakan lah. Yang klien yang menghadapi berbagai masalah ni. Halnya saya kadang-kadang orang yang bila berhimpit dengan masalah ni, ia buntu fikirannya atau bercelaru sehingga ia dapat berfikir dengan jelas. Jadi apa yang saya buat ni, saya coba tarik nafas dulu, tarik nafas dalam, relax sekejap. Kayaknya saya bayangkan esok pagi bangun pagi-pagi, tiba-tiba bangun semua masalah hilang dari saya. Tidak ada masalah. Jadi bila dalam keadaan itu apa what do you want to do? Apa mau wali mau buat apa kalau tidak ada masalah macam itulah. Jadi dia tanya bila option itu anda kena pikirannya itu akan terbuka. Ya. Visionnya itu akan terbuka. Sehingga macam banyak tu optionnya tu Kalau itu dengan dia dihimpit masalah ni, sulah sempit kehidupan ni. Tapi kalau yang bayangkan, tidak ada masalah. Aku mau ni banyak, aku mau ni. Itu yang ditanyakan Atul tadi, apa yang pernah kan adanya ada. So itu kadang-kadang bila kita ni mempunyai konsep pikiran macam ni dengan miracle question ni tadi, tanyakan so ada tu lagi. Oh yes, I want to do this. Dan saya banyak adalah kawan-kawan di sekeliling saya ni dan saya menyambut. Tapi dulu bekerja dalam kerajaan, lepas tu ia pesara. Tapi dia tahu ia pernah ni ada seorang tu kopi, very successful. Kalau sebut namanya memang kali orang semua tahu. So ia passionnya dan tu ada kopi itu yang diinginkannya. Ada seorang tu menjadi designer. Jadi desain di Brunei ni. Ada seorang tu dengan masakannya. So I think tiga-tiga ni influensi dalam social media. Tiga-tiga ni. Itu dia sebab ia sudah dengan salah satu apa yang kebuat miracle question ini. Jadi itu antara anunya lah. Artinya memang dunia berubah. Yang dah berubah ni perubahan itu sajalah. Itu sendiri perubahan. Yang lain itu semua akan berubah dinamika. Kalau kita tidak berubah, itu tidak lihat itu. Jadi sebenarnya apa yang penting pertama sekali itu adalah untuk kita ni connect the dots, cari titik pertemuannya dan siapa dia kawan ni. Dan itu kita ni sendiri tu. Dan apa kita ni punya belief system kita ni. Dan apa yang kita ni buat lah. Tiga ni, siapa aku, apa yang kita ni percayai, apa yang kita ni buat. So bila kita ni buat sana tak boleh kita ni mencari makna dalam kehidupan kita ni. So itu kalau ada makna tu atau yang tu boleh kadang-kadang pekerjaan ni menjadi beban. Tapi kalau kita dapat mencari makna ataupun mengadakan makna ni jadi penyampaian, insya-Allah dapat menyampaikan berita-berita semasa maklumat melompat yang mungkin diperlukan. Jadi kita ni ada kegairahan itu dalam pekerjaan itu. So itu perlu ada. Artinya kalau apa namanya tu, kenapa kita di kerajaan ni tadi? Kita perlu ada carikan maknanya tu. So itu yang pertama. Yang keduanya tadi pasal gravity problem ni. Gravity problem ni maksudnya macam gravity tu kan ni menarik So sudah ada jalan keluar lagi So which is ada dalam kehidupan tadi ada macam-macam Tadi sebelum saya kemari tadi saya Google lalu pakai chat GPT tu, saya list me out berapa gravity problem saya. Wah banyak gravity problem. So masalah-masalah utama ni pasal hutang pasal apa lagi tu green house apa ni sebenarnya banyak gravity masalah yang saya sebut tadi itu pasal rumah tangga. Kadang-kadang pasangan ni ada satu masalah tu memang tidak ada jalan penyelesaian seolah-olah misalnya. Tapi itu tapi kalau kita ni terlampau terhimpit dengan masalah-masalah macam mana ni, seolah-olah katanya tu tadi akan ada jalan keluar tu tadi. Itu bahayanya lah. So kalau tak ada ni masalah macam ni tadi pertama we need to connect the dots ni. Yang kedua ni kalau ada masalah yang kata ni sekian lama anda pernah kata ni tangani, anda semua selesai oleh kita tadi, sudah masanya kata ni accept, terima masalah itu seadanya, itu sudah ni. Orang kurang dalam misalnya lah, masih bagi example itu antaranya. Yang ketiganya tu perancangan ini tadi. So kita ni perlu
merancanglah dan mengadakan apa option-option tadi. Kurang-kurangnya 3. Ada tiga ni sangat magical lah. Kenapa 3 itu sama? Ada kajian dalam bidang pendidikan itu bila kita buat 3 halan ya, kita senaraikan 3 sama yang boleh melahirkan lagi berbagai bentuk idea lagi dengan 3 perkara itu. So artinya rancanglah 3 hal yang kita ni mau macam bersama macam saya sendiri bilang sebelum masa besar itu ada perancangan saya ani. So, bila 3 tu ya melahirkan macam-macam lagi. Dan yang keempat itu ini satu hal yang penting, prototyping. Sebelum bila kita ni sudah blueprint kita ni prototype, kita ni perlu mencubakan dulu. Kali masih hangat sekarang apa namanya tu ocean kapal selam tenggelam ni, Ocean Gate. Ya, betul. Yang tenggelam mana tu? Yang tenggelam baru-baru ini ketika ekspedisi untuk melihat kapal Titanic. Kapal Titanic. Okey, so salah satu dapatan atau kenapa tu ia kurang atau dia mencukupi prototype. Maksudnya uji cuba. Betulnya dibuat pujian-pujian dulu dan dalam kajian tu belum cukup. Yang sudah gagas katanya turun dan sampai musibah macam itu lah. Kesuai ini adalah satu hal yang artinya kalau tadi mau menyesuaikan blueprint tadi itu connect terus tadi. Yang keduanya kalau ada gravity problem ni accept terima dia, dan yang ketiga tu buat 3 perancangan. Dan kampanye tadi kita ni buatkan prototype-nya dulu. Kita ni buatkan apapun yang kita inginkan tu buatkan prototype-nya sudah supaya ia dapat berjalan baiklah. So itu adalah dan hari sekali itu yang kelima tu adalah pilih, memilih yang baik ni. So memilihan ni tadi choosing pilih yang baik itu maksudnya setelah kita ada option tu pilih tah. Cuma kita memilih ni kita ni tidak akan tahu setelah cuma tahu setelah kita ni buat pilihan lah. Ada yang pernah jadi bawa anak-anak kan. Kadang mau makan apa? Mau makan kuah kita ni jalan makan di luar ni ya. Kalinya anak-anak mana saja. Tapi bila sudah tadi bawa tadi makan sushi misalnya. Tiba-tiba ayah mau makan pizza tu ya. Sudah sadar baru makan pizza bah. Itu tu ya antang cuma tu semula jadi kita ni. Bila sudah ditekan keputusan dan kita ni buat keputusan bah. So itu sebenarnya kita ni perlu memilih yang baikkan inilah sebenarnya lah. Okey. So itulah adanya. Okey. Okey, secara ringkasnya dengan mensejajarkan kehidupan kita ni dengan blueprint kehidupan ini yang terakhir ni lah. Okey, ada saya kongsi sedikit lah kajian-kajian tentang ni lah. Ada satu kajian pasal ini tadi tentang perancangan dan tadi buat pilihan dalam kehidupan kita ni. So ada tentang orang kajian tentang aku ni beruntungnya dengan indah beruntungnya laki anak lakinya. Ada seorang ni kajiannya itu macam mana bila masuk ke dalam saduan itu diberikan surat khabar. Dalam surat khabar itu suruhnya kira tajuk tajuk utamanya ada berapa puting gambarnya. Kalau ia dapat menekan jumlah gambar dan tajuk itunya, kalau tepat dia akan diberi 100 macam itu. So tapi sebelum itu dinilai dulu aku wali nilai aku ni laki atau anak lakinya atau macam mananya. Aku ni beruntung atau tidak macam mana. So ternyata orang yang menilai dirinya anak laki ni ia dapat mengira pulang. Tapi itu setakat itu. Tapi orang yang lakian ni tadi, somehow ia dapat membaca di sana tu adanya if you read this-nya, you get 150. Sampai dapat menekan tempat dapat 100. Tapi sampai ada teks kecil ni, ia dapat 150 banyak. So orang yang merasa lakian ni sebenarnya, ia membukakan sebagai bentuk macam-macam apa namanya ni. Ia betul membukakan pelbagai option ni tadi. Balik sama miracle question ni tadi. Ini tertumpu kepada fokus kepada satu masalah tu. So artinya dan dalam masa yang sama juga keputusan kita ni kan. Kalau kita ni cuma ada satu pilihan ataupun sedikit pilihan, itu akan menjadi lebih baik dalam kehidupan kita ni, Pak. So artinya dalam kehidupan kita itu kita memilih yang terbaik. Jangan terlalu banyak pilihan itu. Ambil 2-3 pilihan yang tadi. Bila kita ni memilih satu itu, insya-Allah kita ni selalunya akan memberikan perhatian dan segala memaksimumkan apapun yang kita ada untuk membuat yang terbaik dalam pilihan kita ni tadi. So itu rumusan yang fokus kita ini akan tertumpu kepada pilihan yang sedikit ini sahaja daripada pilihan yang banyak dan juga rambang ya. Dan indahkan tu di mana tenaga dan juga energi kita ni untuk ditujukan kepada idea-idea ini tadi. Mesti ada sambungannya ni nanti kan? InsyaAllah. Mudah-mudahan ada kesinambungannya. Saya suka dengan tajuk ini dan saya harap penonton-penonton kita ni pun penuh antisipasi mendengarkan penerangan daripada Tuan Roslin Bujang. Apapun kita sangat kesuntukan masa ni, 9 pagi ini kita akan mengikuti berita. Jadi insyaAllah jika ada kesempatan, jika ada jodoh, kita ini akan bersama lagi ni Tuan Roslin dengan tajuk yang lain pula, dengan perkongsian yang lain pula ya. Tapi sehingga waktu itu tiba, kita tutup di
sini. Assalamualaikum Tuan Rusli. Waalaikumsalam warahmatullahi